Ko te whakaaturanga toi a Tame Iti ki roto i Te Whanganui-ā-Tara he whakaaturanga kua whakatūria e ia hei mua atu i te wiki o te reo Māori. Nā, ko te ingoa o tēnei whakaaturanga nei, E Kore Au E Kōrero Māori, he whakaaturanga mō ngā wheako o Iti ki te reo me te patua ōna mō te kōrero i taua reo. Anei rā a Isabel Prasad. Koinei kā kupu i whakahaukia kia tuhia e Tamiiti i a ia e tamariki ana i te kura. I hāmenehia ia mō te korero Māori, ekari ināianei whakamahia ana ēnei kupu mō kaupapa kē atu. Koinei nā whakawhiu ki runa i a mai i a nai mā i a tō mātou na rē ana i ō mātou na pākeke ki ō mātou na koroua ki te whakapākehā ā ki a ki a mātou. Te whakapākehā i a koe. E whakaatuhia ana ki ruka papa i Te Whakanui a Tara kia puta ana kōrero mō tana reo Māori. Koinei nā whakawhiu ki runa i a mātou. Koinei nā whakawhiu a te mātaurana o te, o te kāwanatana i tērā wā, ki te whakawhāki, ki te whakapākehā i tō ngākau, i tō wairua, ā, kia ngaro atu te, te, tō reo. He hono i ka momo toi katoa e whakanui ana i te 50 tau mai anō i te petihana nā ka Tama Toa ki Paremata. Hei whakaatu atu ki te ao i roto i nā mahi a tā, nā Tama Toa, a ētahi atu i roto i nā 50 tau. Ā, ā, tērā kei kite ai rā, kei rono ai rātou, kei kite ai a kanohi rātou i nā, Ā, he kōrero whakapapa. Tērā hoki ana mahi toi kei wāhi kē atu i te pokapū o te tāone. Arā anō ētahi nā mahi tērā kei Street Gallery, ā, pērā anō arā kei te Massey, ā, i te whare wānana, kei reira anō ētahi nā mahi. E manakohia ana mā tēnei karere e rokohia whānuitia ki te katoa o te motu. Ka kitea nā mahi a kai runa i te, e te ao, ka tīmata mai tērā ka whakaatu atu ki runa i nā, nā taputapu i tērā whakaatu atu I will not speak Māori. Ā, tērā ka kitea mai i Kaitaia, ki Tāmaki Makaurau, Waikato, puta noa atu ki Miruhiku. Hai te Rāpare ka tuwhera te whakakiteka tae noa ki te otika o Te Wiki o te Reo Māori, ka mutu ka kitea hoki tētahi whakaaturaka motuhake nā Tamiiti tonu. Isabel Prasad, Te Karere.